phí, tâm lên, tâm cổ chiếc. Tại tâm rồi dạ vị trụ tâm bọc mống, FM rồi pram mê cả hợp. Nóng môi ngày phí lực, lớp tì muối, chắc phí mong môi rồi tiêl, đón mong phí rồi tiêl. Lớp tì phí chắc phí mong pram môi, đón mong pram phí giúp. Nâng sai tâm rồi dạ vị trụ mô hà nơ cô, FM kéo sắp bấy chất pram mê cả hợp, châm nuôn phí lực. Lớp tì muối, chắc phí mong pram phí. Đó mong phạm bay bật, nâng lớp tí phí, chắp tí mong phạm, đó mong phạm môi lưng nhất, kia riêng rõ ngay. Đầy dân tuôn dân khô khó ở dương, mai trọc lan trong thương chim khai ra. Có chung nào đói chóng, đau âm lạc chung ra chia, cảm thấy cảm ơn chia ruộng đúng tên phán. Chân ninh nhóm xa dân à xong anh nhạt cổ rộp nâng chung riêng xuống, đó là nạn nhiên nâng bóng phá ôn chân rũng chiệt đã công phong tam đàn sạch đập cam vị thí xâm lên xung cổ chiệt chiệt tí mê trầy. Chạt ngay này cứ thường ngày sốc, đập cát khẽ bộ, chân nằm xanh bằng chất xạ bộ tất xạ khả rạch bì bọn pram rơi hà sập pram phí, chạy đất ra nâng thường ngày tí đập khai mẹ kra chân nằm bì bọn đập buồn. Chạy lô nạn nhiên chiệt tí mê trầy, chiệt đồng bồn ní. Nhiên khu nhóm xôn chú nơi miệng tất cả nơi cáp sai bởi chăm thang ngày rồi bỏ cảm vị thi xâm lên sân cổ chiếc đã miễn đồ chìa, bỏ đồ miễn bởi chăm thang ngày. Sẽ cả đây chú nằm nâng rồi bỏ cả nạp bạc sân cổ chiếc. Các đọa sở rộng nơi bỏ sông phía chính phí vịt sự VOA. Chỉ rùm chú mùi nâng bỏ sát thân ảnh đất nóm cả nạp bạc sân cổ chiếc đã bàn thay lãnh tục cản bóng bóng bởi chìa bởi rộn. Chỉ bằng tố xong bằng chú lưu nhạc niên nâng bóng bóng chôn rùm chiếc tam đang sát nơi cáp sai rồi bỏ dân khu nhóm đã miễn chìa bằng tố đôi tò từ. จ่าบองประโอนจนรวมเชียดจิตรีเมตรัยจิตบรรโตโซบองประโอนสตาร์ทกอลเมียนประจำไงปีในสี่ยืนโดยต่อเติมลูกศรยาสุบดีกรมกัมพูชีมุนเปิลองค์การสหประชาชาติบังคับประชุมปีนัดสถานเพียบสิทธิมนุษย์ในกัมพูชี ประเทศปิเซโรบองการสหประชาชาติตัวบรรทุกในสถิติมนุษย์ในกัมพูชีโลโซบดีกรงหนึ่งโมกตุสนาเกตในประเทศกัมพูชีจะปิดไงติดดับปีระหดดอกไงติดดับรำปีใครแม่กระคาหมกนี่ดามไปปีนัดเมื่อสถานการณ์สถิติมนุษย์ในกัมพูชีได้จ้องกรอยนี้รัฐบาลไอ้กระปะสับไงบ้านบงกราบอย่างจะได้เตลเลอร์กรมเนตโตว่าเชียร์ปัตตะกอหนึ่งประชีพรวดสลดตรองบรรดาลอยมีนเนตสลับอย่างติดปรำเนะหนึ่งระบบเชียงสามสิบเนติด ดำเนินตุสนาเกตโรบอลลูซูบดีคือทวีลังในมณฑลแดนองค์การสหประชาชาติบังเกิดประชุมวีดำไล่อัมพีสถานการณ์สัตว์มนุษย์ระบบกัมพูชีได้ตั้งการวิธีหนึ่งเตือนเฟินในไงตีมาเผยประบายใครแม่กระไรฉน้ำปีปอนดับบุญปีมังปีดอนมังประมวยหลงหีลูซูบดีกรงชุบจิมวยมณฑลจนคู่ระบบกัมพูชีรวมมีนิยรมณฑลผ่องได้ กลายเป็นนิมิตดำนังสังคมซีเวอร์เนียเนื้อนั่งคณะป่าประชังลูกสุบดีเตอร์บ้านเกรมเปิงแท่หนึ่งประมวลโยกปอดมิ้นจองกรองเอกสารอัมพีอัมเปอร์หังซาปนมันไงมุนนี่เตอร์ดักจูนองค์การสหประชาชาติดำใบพิพิธซาผ่องได้จะต้องตื่นหนึ่งอัมเปอร์หังซาในเพลเวงสิงคณะป่าสังครูชีตบ้านเรียบจอมสมนมเอกสารรูจิสไรด์ดำใบปั้งโจลตะการตุลาการอุกตะกรรมอันตรายชีต ICC ขนมนุ่มไม่ทวีอันตรายชีตดอลลาร์ใบชุมมวยรูปกำปองทเวเลอร์กันนี้ชุมมวยคณะปะสังครูชีตคณะปะสังครูชีตสังครูบอมราคาปีจุดพ้นสมแดงการปลุยบารมจำปัวการบังคับอย่างสหประชาชาติปีสำนักกองกำลังรัฐาภิบาลกัมพูชีตัวเลือกกรมกรรมกร สมศักดิ์ศรีเรียกการปอดมีนปุษดาปีโลกแพร่กลายเป็นมีนการบังคับอย่างสหประชาชาติปีสำนักกองกำลังประดับประบทกองปุจิเมื่อเลือกกรมกรรมโกในเลือกเพลเวงสิงริชนีพนมเป็นบรรดาลอยมีนประชีพรอดยังเข้าหน้าตามเนตประบาลสลับหนึ่งสายสมเนติดโรงระบุกับปิดทิ้งในตีใบแขมกระชั่งปีปอนดับบุญกันลงเมื่อสถาบันอันตรายจิตจารันบันทกอตัวเมื่อเลือกกองปุจิเจียบบรรโตบรรโต ក្នុងនោះជប៉ុនក៏បានសម្ដែងពីការព្រួយបារម្ភចំពោះការប្រើអំពើហិង្សាយ៉ាងសាហាវព្រៃផ្សៃនេះផងដែរសេចក្តីថ្លែងការណ៍របស់អ្នកនាំពាក្យក្រសួងការបរទេសជប៉ុនកាលពីថ្ងៃទី8ខែមករាបានលើកឡើងបីចំណុចទាក់ទងទៅនឹងស្ថានភាពនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាសេចក្តីថ្លែងការណ៍បានបញ្ជាក់ថា
ជប៉ុនមានការព្រួយបារម្ភយ៉ាងខ្លាំងចំពោះស្ថានការណ៍នៅប្រទេសកម្ពុជាដោយកម្លាំងសន្តិសុខនិងបាតកោបានប៉ះទង្គិចគ្នាក្នុងវិវាទការងារកាលពីថ្ងៃទី3ខែមករាដែលបានដាល់ឲ្យមានអ្នកស្លាប់និងរបួសជាច្រើននាក់ជប៉ុនក៏បានលើកទឹកចិត្តដល់គ្រប់ភាគីឲ្យជៀសវាងការប្រើអំពើហិង្សាហើយដោះស្រាយដោយសន្តិវិធី ជប៉ុនក៏សង្ឃឹមថាកិច្ចពិភាក្សារវាងគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជានិងគណៈបកសង្គ្រោះជាតិអំពីវិវាទនៃលទ្ធផលបោះឆ្នោតកាលពីខែកក្កដានឹងត្រូវធ្វើឡើងទាន់ពេលវេលាដើម្បីឲ្យស្ថានការណ៍នៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាមានភាពល្អប្រសើរឡើងវិញជាចុងក្រោយជប៉ុនក៏បានអះអាងថាខ្លួននឹងបន្តតាមដាននិងយកចិត្តទុកដាក់ទៅលើស្ថានការណ៍នៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាដោយរួមមានទស្សនវិស័យក្នុងការធានាសុវត្ថិភាពនៃក្រុមហ៊ុនជប៉ុននិងប្រ
ក្នុងនេះគណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិបានផ្ទេសិទ្ធិទៅឲ្យលោករីឆាតរយเจอដែលជាមេធាវីអន្តរជាតិជំនាញអូក្រិតកម្មអន្តរជាតិដើម្បីឲ្យលោករៀបចំឯកសារវិយតម្លៃដាក់ពាក្យបណ្ដឹងទៅកាន់តុលាការព្រហ្មទណ្ឌអន្តរជាតិហៅកាត់ថា សេចក្តីជូនដំណឹងគណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិសូមជម្រាបជូនដំណឹងដល់បងប្អូនជនរួមជាតិឲ្យបានជម្រាបថាថ្នាក់ដឹកនាំគណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិក្រុងជួបសំណេះសំណាលជាមួយបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋនៅតាមទីតាំងនិងកាលបរិច្ឆេទមួយចំនួនដោយខាងក្រោមនៅថ្ងៃទី10ខែមករាឆ្នាំ2019នៅខេត្តសៀមរាបពេលព្រឹកធ្វើឡើងនៅភូមិកោះក្រាញ់សង្កាត់សៀមរាបក្រុងសៀមរាបនៅទីស្នាក់ការគណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិខេត្តសៀមរាប នៅថ្ងៃទី11ខែមករាឆ្នាំ2019នៅខេត្តបន្ទាយមានជ័យពេលព្រឹកធ្វើនៅទីស្នាក់ការគណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិខេត្តបន្ទាយមានជ័យស្ថិតនៅក្នុងភូមិអូអំបិលសង្កាត់អូអំបិលក្រុងសិរីសោភ័ណនៅថ្ងៃទី12ខែមករាឆ្នាំ2019នៅខេត្តបាត់ដំបងពេលព្រឹកនៅទីស្នាក់ការគណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិខេត្តបាត់ដំបងស្ថិតនៅក្នុងភូមិអូតាគំពីសង្កាត់ទួលតាឯកក្រុងបាត់ដំបង អាស្រ័យហេតុនេះសូមអញ្ជើញបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋអញ្ជើញចូលរួមឲ្យបានច្រើនកកករាជធានីភ្នំពេញថ្ងៃទី6ខែមករាឆ្នាំ2019គណៈបកសង្គ្រោះជាតិសិក្តីជូនដំណឹងគណៈបកសង្គ្រោះជាតិសូមជម្រាបជូនដំណឹងដល់បងប្អូនជនរួមជាតិនិងសាខាគណៈបកនៅឯនេះសមុទ្រឲ្យបានជម្រាបថានៅថ្ងៃទី8ខែមករាឆ្នាំ2019គណៈបកសង្គ្រោះជាតិបានទទួលនៅថាវិការមកពី 1. ទីក្រុងវ៉ាលីនតុននិងផានមូស្តូណូសប្រទេសញូហ្សេឡង់ចំនួន$2,000សហរដ្ឋអាមេរិកសម្រាប់ជួយឧបត្ថម្ភគណបក 2. ទីក្រុងអូកឡែនរដ្ឋកាលីហ្វ័រញ៉ាសហរដ្ឋអាមេរិកចំនួន$2,000សហរដ្ឋអាមេរិកសម្រាប់ជួយឧបត្ថម្ភគណបក 3. សង្គ្រោះជាតិសូមថ្លែងអំណរគុណដល់ជ្រាលជ្រៅចំពោះបងប្អូនជនរួមជាតិខ្មែរនិងសាខាគណបកនៅអេនីសមុទ្រដែលបានជួយឧបត្ថម្ភថវិកាទាំងនេះហើយសូមប្រសិទ្ធពរដល់បងប្អូនជនរួមជាតិប្រកបដោយពុទ្ធពរទាំង4ប្រការគឺអាយុវណ្ណៈសុខៈនិងពលៈកំបីក្លៀងក្លៀតឡើយរាជធានីភ្នំពេញថ្ងៃទី8ខែមករាឆ្នាំ2019អគ្គនាយកហិរញ្ញវត្ថុហត្ថលេខាគីវណ្ដារា ចលនានាងនិងបងប្អូនជនរួមជាតិជាទីមេត្រីជាបន្តទៅទៀតនេះសូមអញ្ជើញលោកអ្នកនាងនិងបងប្អូនជនរួមជាតិតាមដានស្ដាប់នៃការដកស្រង់នៅបទសម្ភាសន៍រវាងវិទ្យុ VOA និងសមាជិកសភាសហរដ្ឋអាមេរិកដែលទាមទារឲ្យលោកហ៊ុនសែនចុះចេញពីតំណែងដូចតទៅ Yes, Mr. Chairman, what is your response to the deadly crackdown by Pence? But look, Patien Kanakamaka, Ta, look, mean catch like top Yana, Champu, Carbon Crab, Padal Chivet, Dal Kong, Kamlang, Robot Lok, Niju, Rotmatri Hun Sang, Nanka, Chain de Car, Robotola Car, Kohai, Chrome, Nuam, Chumtuaku, Lok Saman Si, Nang Lok Kam Sokata, Bamplu, Nuban. Hun Sen has brought Cambodia to the brink. លោកហ៊ុនសែនបានដឹកនាំប្រទេសកម្ពុជាដល់មរណដៅហើយដោយបានក្រាន់តែចង់បំបត្តិសម្លេងក្រុមជំទាស់ប៉ុណ្ណោះទេគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជា CPP ពេលនេះសម្រាប់ក្រុមអ្នកតវ៉ាដោយអហិង្សាហើយបានចេញដីកាកោះហៅលោកសំរងស៊ីនិងលោកកឹមសុខាទៀតមេដឹកនាំក្រុមជំទាស់ទាំងពីរបង្ខំចិត្តលាក់ខ្លួនព្រោះការបង្ក្រាបរបស់គណៈបកប្រជាជនកម្ពុជា វាដល់ពេលវេលាដែលលោកហ៊ុនសែនត្រូវបញ្ចប់ការកាន់អំណាចបីទសវត្សរ៍របស់គាត់
nâng trao chọc chanh bì mục đồng này hỏi. Phở chế bà rạch Campuchia xăm nâng tự tuôn bàn mê đọc nôm lò chiếc nít ngài nà. Yes, sir. How does the situation in Cambodia trouble you, Cambodia? Bà ta sẽ thay nạc ca khnông bà tế Campuchia thuê ôi miên ca rùm khan đo lộp. Đo bà chế bà rạch Campuchia nâng xa rõ rạm bếch. Đại chế bà tế bà căn lật thị bà chế tập tài giá ná. Chỉ phí xếch bàn hà bọc nọ nụ bàn. Well, what concerned me about the election were the fact that... Ở vậy, đại thuê ôi khnông bà râm ôm bì bàn hà bọc nọ. Cứ hai ca nê nê đại chế ca lùi bàn lòng xin lập nọ đọc thùm. Bà lúc mơ lòng bì cà cây bằng lòng sẵn lạc chân nào đại rít riêng đà nụ, cứ miên chân nguồn đắp hiệu rơi này bộ rạch Campuchia đang ơ, đại bàn chọc chân mùa bọc chân nào, trâu cổ môn tay rạch thạp bị bà lúc hôn sáng lúc chân bị mần chì chân mùa nẹ bọc chân nào. Hồi bà sân bà lúc nẹ ruộng nực nông đồng bán đại mần tình chất lúc hôn sáng, nụ chia sầm nàng ạc rõ đại lúc mần ác bọc chân nào bàn. Hồi bà sân chia lúc miên sử thị bọc chân nào, có trâu rơn ca cùng riêng cầm hán chân phù mục đài. Bị bà dưỡng bàn chật chê chì mùi cổng nẹ khlo mớ. Đại bác này dạy thà, nẹ bọc nào rơn cả cùng riêng cùng hai đồ rít riêng đá không phê bọc nào. Dương miên môn trái to su mà tệ sở thị môn ủng Campuchia mà nẹ. Xuân lạc nào đồ bọc quát trâu môn trái lục hôn sáng cúc ở quát. Hồi kịp rạp thá, quát môn ác bọc nào bàn tê. Rương nút cứ chia xá đại quát bàn tự tùl. Hồi kịp đại quát xuân nóm, kê này dạy thá, chia rương môn lò. Đối chân em dương tự tùl bàn bọt miền nị. Dương bàn khuyên thăng đạc xuân lạc nào ra hai. Hồi chỉ là tập hồ lục hôn sáng nơi căn ông này bằng tổ tiết. Đói cả lụt bằng lắm khả nông cả bọc nào này. Rừng này mình mang chìa vị thị rì châm ràng tờ mốc khả nông bà tế Campuchia tê. Yes, I don't know what's the reason, can you specify? Bác nhóm mình đang bị hẹt phò rừng này tê. Ta lúc ách bình chạy ở bàn chú bác lò chỉ thamay mà đoàn tiết ở bàn lùm ách bằng tạch bàn tế thật ta mù là hẹt ở vấy bàn chìa lúc xông ôi lúc nhị dụ rọt mặt trời hồn sáng chốc chênh bình mục đồng này nhưng bạn. Well, I think he should step down for several reasons. One is the land grabbing. But khnyom kat tha lok hun san trâu chok chaing pi dom nai doy mulahet che tran. Mulahet muoy keu ka rop oh dai thli dai kompong banto kat lang khnom prateh Kampuchea. Mien chumnuon 40% khnom prateh keu chran lien hekta khnom dai sampatien trâu ke romloup yok. Hai rueng nih mien porat chieng 300000 kruosa dai trâu bandeng chaing doy bangkhom pi pteah robas puok ke khnom riyak pe 5 chnam chong kraoy nih. Nyei doy trong teu porat teang nih che neak ruoh neu lue dai noh. Thưa ca trình chấm chi vật nửa lượt đầy nút chế trang tu sư vọt mặc hồi. Tại đầy nút, phê nít ra kệ bằng vái tờ ao nhạc xây, nâng chua đo cồng hôn khổng sốc nâng bò rực tế, chế đầy xăm bật tiền cao tập rộng bốn chnam. Bộ rạp Campuchia đã thưa ca nửa tí nút, bộ kế trao phát tí đồng nấu nâng bằng đánh chanh bị đầy rồi bọc bộ kế. Nít chìa rửa ngồi, bà nhà hàng mùi tiết trong bộ nhóm, cứ hai ca bọc chnau đã trao lụt mặn lầm. Hồi rực biếp nơi ông phơ rùm lộp bằng phiên tăng nít, mình cua ca miền tê. Đối chân này hỏi bàn chìa lục hôn sáng trở cho chanh phí đồng này. Hồi chùm nội mùi tiết đại khả nhầm trọng bằng chế. Cứ sát thàn là cá pra con cầm láng ông gặp hiệp rằm buôn đọc mùi. Đại chìa ông gặp hiệp vô thiệp bí xác đam bây bằng cạp cà mạc cò rụng chắc. Đào vì đòm cà mạc cò nâng bồn nung nâng đầm bóng. Hồi bằng có ôi rụt buộc mà nụt chì trả nẹ. Lục nẹ đăng tế vì chìa rương đai mần thọp miền. Hồi chìa rương yô tư vị thị thamay đo rùm khan mùi. Phật đạo của ông ở nhà thớ nâng lục hôn sáng. Đối chứ nét khiêm kết thà tạm việc hẹt thao tàng này. Việc đó tế đã lục hôn sáng thờ chọc chanh phí đồng này hồi. Lục hôn sáng bàn nôn bà tế Campuchia đò mò rừng đạo hồi. Lục nẹ đăng tế, vía mần mèn chỉ rừng bóng bắt xâm lấy cửa trùm tố tại bà nọc tế. Lục hôn sáng bế nét xâm lạp cửa bà tố có ạ hân xa tiết. Lục hôn sáng bàn chanh đề ca có hào mê đặc nôn cửa trùm tố hồi khiêm kết thà khăn ông sát th Chỉ tế về lìa đà xã hạ cùng ổn đại chết, như vậy tới càng lục hôn sáng thà, châu bằng chóc các càng ổn nạch bay tù sư vật ở bảo lúc, đại lục càng cắt đòi cả lút bằng lòng nục tử, cho chanh tài mở đoàn tử, bùa bà chìa bà rạch Campuchia, xóm năng tự tuột bàn mê đặc nguồm lọ chừng nịch ngại nà. Yes, thank you very much, Mr. Chairman. My last question. Yes. Bà xóm ổ con chân lục bà thiên kỳ nạ cà mạc ca, xóm nua trong cơ rộng bọc nhóm cứ đô chỉ lục bàn đăng sạp hoài thà cả xuống cả bộ tế xa rõ đầm bích, bàn thà cao Prokop đòi ẩm phơ hàng xa nâng slap chì vật mà nụng nế ca phi trong sạp đà cầm đồng tư. Tam dục bò rồi bỏ lốt ta lục kết thả chì rương cực cổ rãn tế, rước có tha ta rồi thả bị bà xa rõn bệnh. Cô thơ ở vầy tiết kào phi ca chênh sẽ kết đầy thay ca thả cao tốt nụ bản. Well, I have a call scheduled with Ambassador Todd, and I have talked... Bác nhóm ở tờ tùa bàn ca hào tù rồi sạp nạp tế chì mùi lục ai kẻ ở rõ tờ tù xa rõn ẩm rích prajam Campuchia, William Todd. Hãy nhóm bàn bị phía xa chỉ tràn lực chỉ mùi ảnh nụ rạch mật rây của xuống cả bò rửa tế xã hạ rạch ẩm rít, Daniel Russell, tổ tuốt bằng tốc cách cả ở dì kháng cáo nâng đâm bọn Pacific.
ខ្ញុំនឹងជជែកជាមួយគាត់ទៀតនៅយប់នេះអំពីបញ្ហានេះពួកគេបានជួបប្រជុំជាមួយភាគីទាំងអស់ដើម្បីប្រមូលព័ត៌មានជាច្រើនតាមដែលអាចធ្វើទៅបានហើយខ្ញុំចង់ស្ដាប់នៅអ្វីដែលពួកគេនិយាយជាមុនសិនតែជាការពិតមានវិធានការជាច្រើនដែលយើងអាចធ្វើរួមទាំងរដ្ឋបាលចំនួនយោធានិងចំនួនសហរដ្ឋអាមេរិកដែលផ្ដល់ឲ្យរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជា Thank you so much, Mr. Congressman Adroy, Chairman of House Foreign Affairs. Thank you. ចលនានាងនិងបងប្អូនជនរួមជាតិជាទីមេត្រីជាបន្តទៅទៀតនេះសូមអញ្ជើញលោកអ្នកនាងនិងបងប្អូនជនរួមជាតិតាមដានស្ដាប់នៅប្រសាសន៍ផ្នែកដឹកនាំគណៈបកសង្គ្រោះជាតិដែលបានថ្លែងទៅកាន់បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋនៅក្នុងខេត្តតាកែវពីនីតិយើងខ្ញុំដូចតទៅបាទចឹងសូមជម្រាបសួរលោកយាយ ចង់សូមជម្រាបសួរលោកយាយលោកតាបងប្អូនកូនក្មួយប្រុសស្រីទាំងអស់នៅឃុំជំរះពេលនេះដែលបានអញ្ជើញមកជួបជុំគ្នាទោះបីជាខែរវល់ខែច្រូតកាត់ក៏ដោយក៏នៅតែអញ្ជើញមកបាទសូមអរគុណបាទហើយមកជាមួយខ្ញុំថ្ងៃនេះដោយដែលលោកតាលោកយាយបងប្អូនកូនក្មួយបានស្គាល់ហើយហើយដល់បានសម្អឿនបាទគាត់ធ្លាប់រស់នៅសហរដ្ឋអាមេរិកខ្ញុំធ្លាប់ ទៅសារ៉ាត់អាមេរិកទៅសម្រាប់នៅផ្ទះគាត់ដែរផ្ទះធំទំនំខ្ពស់មិនសមអីនឹងមកហេមលហាមជាមួយខ្ញុំនេះដែរណាជាតិត្រូវការហើយមកទៅសងំសុកអីតែម្នាក់ឯងណោះបាទឯងមកហ្នឹងគាត់ស្បាក់ចិត្តឈរឈ្មោះនៅខេត្តកំពតឲ្យជាប់គាត់មិនធ្លាក់ណាមិនធ្លាក់ជាប់ណា ហើយនៅខាងស្ដាំខ្ញុំនេះឃើញភ្នៅលឹបលឹបបន្តិចទៅចឡំដល់មកពីទីខាងកើតនេះអត់ទេខ្ញុំជម្រាបម្ដងហើយបើឆ្ងាយទៅពីខ្ញុំបន្តិចទីរុញទ្រូងអត់ឲ្យចូលចិត្តលោកវិធានសំរាំងស៊ីគឺខ្លាចអ្នកមកពីសុកណាទីមកបន្លំអីណាតាមពិតដល់ចង់ស្គាល់គាត់ទៅខ្មែរច្បាស់ចែកហើយមានខ្មែរធម្មតាទៀតធ្លាប់ធ្វើមេនគរបាលទៀតតែលើគាត់ឈប់ហើយគាត់ទៅសហរដ្ឋអាមេរិកហើយគាត់ សម្រាប់តំណងមកចែដឹងតែកម្មភាពគាត់ជួយតាំងពីគណៈបកសំណុះមកជួយគណៈបកផងជួយខ្ញុំផ្ទាល់ផងហើយឥឡូវនេះមកតើតាមលហូតទៀតឥឡូវលោកថាពជាសបុតកបលហោះហើយមិនទាន់ទៅទេចង់នៅជួបរួមបាតកម្មតិចទៀតហ្នឹងបាទហើយខាងនេះសង្កត់បើពីទឹកគោតែកូនក្រោលហ្នឹងតែពលអ្នកស្រុកទេនេះលោករស់សារាវុធបាទកូនក្រោលមែនប៉ុន្តែគេរៀនបានខ្ពស់ដែរគំនិតដល់អីចឹងដែរឈរឈ្មោះអត់មានធ្លាក់ ได้ดิจ๊อบโทรเลขปรามไอ้ดอลยังบานตะบุญน่ะไอ้ขานอสกอลเลยเนาะลูกนกสบันนี่เนี่ยจะเรียกเป็นสมองลูกจันเดนไอ้นั่งไอ้ลูกสมัยนั่งเมย์กับนามนั่งก็สกอลเด็ดสกอลเดียดตอนนั้นขยมเคยลูกสมัยปรุ่นนึกกันนับตอนนั้นอ่อนจัดด้วยบ้านจะจังเกมจ่องแล้วเกี่ยชเนี่ยสกอลเลยลูกสมัยมันบุกเกินชเนี่ยบุกเกินยิ้มสวยหัวเนี่ยไปตอนมันบุกได้จังเนี่ยตัวบุกสวย ปัจจุบันนี้ยืนจังแต่ใบคมเลยนะในสำรองนี้ยืนขนมแบบมวยคมยืนเชียร์แต่ใบคมจังแต่ใบคมอ่ะจังลำจ้องซังอ่ะซังให้ดังตีตอนนั้นปีปอนด์ดับเปิลสิได้ให้บ่าไอ้กรมตักตาสลบยืนเดียบตอนนั้นปีปอนด์ดับบุญนี่ผมชงเอาแล้วเดี๋ยวน่าจะบอกให้กรมตักตาสลบยืนบานเต็กกว่านี่จะสำนอปีปอนด์ปีปอนด์ดับปีเลยเดี๋ยวย่อตัวเลขปีปอนด์ดับใบนั้นถึงบ้านนั้นบ่าล่ะปัจจุบันนี้เราปีปอนด์ดับเปิลนั้นเคยไงบ่า
ปีนาต่อมาจูนการเกี่ยวกับบองเบาใบมาสมปองมาตัวมาแทะ
lương vị có bơi tiệt na đôi chỉ cam mà có SL chẳng đấy SL đấy để khi to và ẩm pi lương ca chi choan dạng bay dạng bay bần li mà chặt kia bay kia thằng qua là tốt tốt bần thân là tốt với chặt ba cả mũi sỏi à mũi tiêm mà đâu từng số bay chơi luôn từ thẹn kia cứ chỉ ẩm tốt pi say mũi đây mình ai cho cô cho bạn bong ôn dương khang mà có ba xa đến bậc quan mình kết đài và mình cần chưa tha bong ôn dương nơi tì ni kết cu ấy có ba à một khát chỉ nhẹ mầm ra và chia một loạt công tăng luôn vừa chia nhẹ khô khư bị say nó chứ ba ba và cam cái miên tức này thì ai miên là khai lơ mà bong ôn dương khang khang cúp đồng bò cúp bèn ngoan soi gì bong thì ai tết vậy đấy à nó nè là khi đi tới đâm bay ấy khi đi xong đâm bay luôn ta lừa ai lúc chỗ đây thì ta hà chanh lúc nhạc miên nè lúc nhạc tốt ở nuôi chỗ tây mà hôm mà tóc lúc đi bày rơi mà là và mà phê lúc non khua xa lúc chỗ tây cả lãnh hàng thông thông mà phê rồi mà rồi mà là khía phơ ca mà ngay bằng đây mong mình qua dân mình qua ngay chi lan và chi liếc chi hà lan đặt chút ca mà coi dân xong ngay à mất lên này ไปเจอกาผมไปมองเจอมาเป็นอ่อนกรุ๊ปไทยกับเตี้ยวมาจางพ้องได้เลยอ่านนั่นเนี่ยแต่ยังจ้องประตูสถานอภิษฎอ่อนเสียบานรู้ในสูตรติดบิดชมตายดียีจันท่าเจ้ากรรมกรไทยเกเรขออายโยตุโนในสกปรังสกอามฤกษ์ได้แทนไม่ตัวเกเรมาเราไม่โรยดลาขนมขายแทนไม่มากรรมกรทำไมโรยมาโรยดลาบานอ่านนั่งมองไปใส่มาอันนั้นมาได้ยืนจังดูจุนอันต่อประเวศขอจับโฮโจมาจับในที่อันต่อประเวศเลี้ยนหายมันเฮียนอันวัดปัญหาปุ่มแดนไม่แต่จะปัญหาจับดูเชื่อมใจยืนจังเรียกโยรามันใจท้าในรีเรียกทางในร่วมปุ่มแดนโยรามันใจทางไอเดตรำไตรไว้เรียกใส่ยุ่งมาในรีแม่นยุ่งนุ่งยุ่งเงี้ยยาวเป็นแต่สกุลหายนะเบี้ยมันได้เคยเรียกยวนนี่นามายุ่งต่อมาลงรถทามีบาลเกตันเต้ทำไมบัคคัตพงไดนโจสกเกหายว่าอ๋อยังเคยจะเรียกทำไมยุ่งก็ต่อบัดอันประมาณกะโลมันทับปั้มกะโลอ่ะคือปีศกไม่เต้าอ่ะทับปั้มกะโลโดยปีศกยวนใส่สับแย้มยังไม่ได้เลยจ้าประมาณดับโลปีใจอ้าวใส่มันต้นเบรย์เย็นหรือกี่ความละกู้รัฐบาลปนาสนใจการสมัยบรังอะไรนี่กิโลบาทอย่าน่าจำต่อมาเนี่ยโยรอนมันไตรคนแสงก็ท้าก่อนช่วยมาชุบอำเภอปกรลุยปีเล่จบกล่าวมันไตรทำจิตลานไฟอันตรายกลางเลี้ยงแมนจิตลานดับนำเป็ดโดยลูกตาฟอลแฮมเลยนะอันนั้นแม่เลยคือจังโดเกจังโดบอชนะเกเมื่อเคยขาดชนะเรียกเมื่อเคยขาดชนะก็จ่อบอเมื่อเคยขาดจันทางคณะปะสังครุจิตจันน่ะเพิ่งนอนจันแต่ไปยืมท้าไอ้เนี่ยบอกท้าบอกเรียกมันบอกไอ้ยืมตัวคอไอ้ไอ้บำบันสมือนตึงสมรามในตนุ่มคู่บอกว่าตึงยมมันได้จับไอ้จังเฟอร์ไอ้เดียดเสียตูนใจเองจังตัวรู้นะเด้อเมาแล้วสูนลุงสบันนู้นโยลุยไม่เรียกมาใจออกมาไหมแต่เลยจวบสนองไอ้อัดใจตะเบาอาบ้าแห่เรื่องเดียดเอาว่างอจอแล้วมั้งนี่มันเคยงอตึงนะเนี่ยบัดทากรอคลังเด็กดักกรองเบอร์มุ้ยดาวมันบานไปตามเพลินเนี่ยมันเนี่ยมันกระป๋องมันเนี่ยมันกระป๋องจมูกตาเพลหักปุยรูปบัดไหนเราบ้าจมูกกระป๋องเอาเลยน้อปีกระป๋องพองน้อเฮ้ยจำบันทึกโจยอปลาแข่ดึงไอ้มาแข่ไอ้อะไรกระเบงกระเบงอะไรเอาขึ้นเจ้าหน้าพองมาว่าว่าบอกบอกกับปองไอ้กรมกระทิมาไม่ใช่ไหมจังไรมายืนเตรียมคือกาต่อสู้ยืนต่อสู้นี่กูการบอกกระดาษปะสองกรุจีดกูต่อสู้ด้วยหันตาคือทางกาบันเนี่ยเอ๋บ้าหันตาท่าอัตีกาปิดเต้ามีกาต่อสู้ด้วยหันตาเมื่อขนงสกปรกนี่บ้านต่อตัวโจกิงช้างเชียงกาต่อตัวกาต่อสู้ด้วยเราอำเภอหันตา
Sao có là dương miên ca ọt môn tách nè. Dương ọt miên giấy tê nơi lục đầy. Lui có dương khí miên. Thị hiên có dương khí miên. Poli có dương khí miên. Rất tà ba có dương khí miên. Tổ la ca có dương khí miên. Tại dương miên tầm bắt môi đầy kê bằng miên. Cứ bỏ chiếc bằng rốt. Nơi chứ bộ dương. Cầm lăng rồi bỏ cả đá ta xong khu chiếc. Cứ chiếc cầm lăng rồi bỏ cả chiếc bằng rốt. Dương ọt dô bỏ chiếc bằng rốt. Từ chua chứ môi bằng rốt khó thế. Tại dương con đã chụp chung khí miên. Phê ta bạc ăn. Đã mây xâm rai mà tế. Thầy dương chiếc bằng chiếc bằng rốt. Dương ọt tinh chất chân phố. Rồi miết bỏ chân áo. Bằng nhâm thật là chân áo. Để có chô bỏ. Bà hứa tà nào mà rồi. Cô nụ kìa lùi phó mấy sao hà sạp thầy ám đài. Tùm rộm lên kê bình lùi bàn bà tâm nà tâm. Mẹ khá là kê thai dế vầy. Anh khăn đá lại vầy. Anh chạy lùi ó rộp xe. Bà là phiếp cho môi cái nạc bạc xong cua chiếc. Ta có hôm ọt miên lùi xót. Miên đặt bao mê cổ môi đá chô bà điếc. Bà tâm kê lùi bôn cái thầy đài. Hả? Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Bọn tôi mới chăm đi, Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. À lấy đi, chàng tư, hãy bị mấy thầy đi, cảm ơn con mới chơi rộn cho mùi. À lấy cảm ơn con chơi rộn cho mùi á. Ê, thì mình nghe phương là vô bái đó. Phần bực xong khi nha đây, xong rèn xì cầm cực khá phô là không ai nâng bóng phô dương thọ ni, rôn cước đòi xa ca lùi cầm lạc sầu. Bóng phô là cầm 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 dương rôn cước đòi xa kê kiếp thông con áo phá khai tạch. Dương sắp tình là rôn cước đôi khí nha văn chân. Tại vì rôn cước đôi khí nha văn rốt rô khí nha, phòng mà đá nè. Mần tạch tiết, ở lô cước bằng biên, môn tay rưỡi chá, bô lý chi thiên. Quát đây chỉ là rôn cước đài, quát ai mơ cho rôn chi môi lưng dương này. Ngươi chân này, nơi anh nơi bà mang đã bỏ qua nắng. Nơi tới, nơi tới nhà phục ở lưới, nơi tới nhà lưới cái rìa, nơi tới nhà tờ ẩm nát, nơi tới nhà phần này rìa, phần như chia mà bỏ rìa. Nơi anh nơi mà lòng nâng tới, dớ bà chìa bà rốt, cầm mặt tó, mùn trầy đi chá, nô cổ báo, dô thía, kê chá mắt chia mà nơi ai nụ anh chọn to kì tê, bè nế. Dương phê tay tay lúc ăn lúc bằng tiền cầm sạc hà lúc đi dây thà là hết là bây khai đó thế to là bàn ca to su na để ai ớt mút chiên kì bàn dư chiên kì nông ai để tổ tu chi chụp nè ca to su là bao nhiêu ní tầm rạp tổ tu chụp chi là dạ tê vệ lúc ta lúc dây bóng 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 đại lưu ế lúc nê sân mân đà là chung chiết xa mai xa mau bí rút nơi bà tê Afrika xa bù lúc bê là chung chiết ông lê màu trúc rộng kê bà căn mọc nào chung chiết xa mai xa mọc mọc lắc bàn xa lê tì chuyên chiếc tâm bách máy, mong mà sẽ lắc bàn tâm linh tại mùi đấy. Lúc nơi tâm mân đà la, còn thà, à khám ai ơi nâng à xó, mà nơi đôi khí nha ta. Vìa miên khô khám ai đôi khí nha ta. Ê mấy cái này anh vô phi tâm linh, ôi anh nằm bờ tâm linh. Còn to ba cái chắc máy toát thẹt vô con tâm bạc cốc. Tâm án mình mập phê bầm bê à. Mập phê bầm bê xin lắm bạc dùng mặt cho làm đi. Tí mầm phất, sẵn con lúc mơ khơi thà, à vây, đại lúc nơi sân Mandela quạt thưa ca to su ni cứ chưa ca tận đây trong tiết ở rập tháp ba ông lý đọc lên lục nơi sân Mandela tranh ti mình ti khôn chàng mình tranh mà nói cho chúa bờ thiên nhiên tại bờ đây Africa là một chỗ sân nào chỉ bờ thiên này à lấy quan tinh tập tu mòn ra thiên này du cao cần lại để quan cho cuộc nâng tay chia cần lại sạc ra bôi chia nên chuẩn bị bài bài nâng sạc con lục à lấy nước à sao bài khai có group à sao bài so có group cái này nâng tha chia cái lại ca to su mũi đọc tận đây à lấy dương chưa nghe ta dân trong mạng ấy, để dân phố ta là cảm thấy dân trong mạng ấy. Nhưng mơ khơi thà ca bọc sát mình trầm trầy. Mà ca bọc sát vì mình trầm trầy, dân sống mãi, thì nên lại mình. Mà cái trong sạch bạc thật hiếp khơi được cốt. Cô chú bò bà lên bà lâm bà lâm bà lâm bà lâm tư. Bà này ở đây. Còn bằng xa thông mình bà lâm bà lâm bà lâm bà lâm tư. À nên cái thà trầy cho bạc. Dân mình ai ta tui dọc bán. Dân chiên dìm ta su tam trầy cho bạc. Phân tay cho bạc đi. Cái nạc em ca đi. Còn tay bằng ra, phía khi ta mà khá. Dân mình ai ta tui dọc bán. Dân tiêm tiê. Ôi bằng cát. Cái nạc em ca ai gửi mùi. Kê ạ bồ. Kê mình bồn. Dân tha mình ai đi. Mà bồn có hơi chóc.
ยืนสัตว์เนี่ยกันพระพุทธศาสนาแม่เด้ยืนอับจังยองหน้าเธอมันเติร์ดเต้เธอมันเติร์ดเต้ยืนมันจังเติร์ดเตี้ยก็ไม่ดักนอนมาโอ้จังปีนี้โดนกาลาฟีเด้ก็ชั่วท่าจ่อมาเธอเฮ้ยเกมมันจ่อเธอเฮ้ยมันพร้อมเธอนี่มันพร้อมเธอนู่นมันพร้อมยืนเธอไม่เตี้ยกีมันเชื่อประวัติอะไรจีเนียชไลเติร์ดเต้ยังไม่
ตามฉันแต่ระบอบประชาธิปไตยตามประชาธิปไตยทั้งตาเป่าห้ามเลยชอบเทปานกรรมเตอร์อันเจอแต่รวมสมุยนะมีในท้ารุ่นตาเป่าห้ามเอาโจ้ตั้งแต่ยึดครองสภีมาแล้วตั้งแต่ใครลงยึดหรืออันไปยาวจ้ากรมสภีนะตั้งบ้านทำดาวตะลุกตาเป่าห้ามดาวเสียใครมาเลยตอนออกพลาดโมเอตมาแล้วโดยฉะนั้นยึดเมื่อสำคัญระบอบประชาธิปไตย มาประชีพรอดในแต่มอจรันเตยจรันเตยจรันเตยโดยหลอดหายยืมมีดเนื้อกาคือปากกรรมมอยืมกาต่อสู้มอยืมหนึ่งเต้ยไปบานต่อสู้จุกจิ้นโดยฉะนั้นต้องช่วยย้อมแต่ยืมเท่าไหร่ปัญหาถ้าเบอร์เจ็ดลูกตาเป่าหอมเจ็ดลูกสำเร็งซีลูกกำลังคาตาต้องไปยืมโดสถานพยาบาล ขยันมาเถอะกระพุ่มมันแม่มาวิลตาพอลฮอมเต้มาวิบองโอนยืนความบันเทิงไปยืนขยันนิดเพื่อตามไปเชียร์บุรุษต่างการมุ่งยืนท่าคือมาดองมาไงมาแคบยืนบุรุษมาเน่เพื่อนยังสายอ่ะไปยังยืนท่าคือมาเต้นมาดองตอบมาเต้นมาดองกันอยู่เลยเพื่อรอไอ้อาบุตรรอไอ้หมาตายหรอตั้งแต่ท่ายืนตัวไง ปนบองโคนยืนจอบเธอไปเธอจะก้าวรอสิในบันดมกระบะเปียกยกได้แต่เธอปางไงเธอปางกรรมอารมณ์ละมอโมโต้รุ่นโมโต้รุ่นไอชอบหายเธอปางกรรมอ๋อชูความละไม่จะมาเตยปางกรรมมันเตยไม่มาสร้างเวลาไทยอย่างยืนโมโต้รุ่นไม่จะไรชูความละไม่จะมาเตยปางกรรมมองใส่ไอมันเตยเธอไม่มาเอาไอพลังยืนจอมอปิงจอกก้นชนปีนี้ยืดคบจอดพลังยืนนั่นเลยยืดสามเมียนมูลหายแต่กิจเตยปางกรรมปีพวกเกี่ยจังปนโอมาเลย บ่ท่าตามคณะควันเตยปีบัตรีนั้นเตยบกเมื่ออากระลังหล่อปีคาใครกันน่ารักทางลูกตะบงบัตรีขัดเชิงบัตรีหล่อไอ้บัตรีนั่นแหละบ่ผลิตขี้ควันเยอะยืนยืนควันผลิตปนกรมไปเพื่อมาเกล้าผู้ผลิตการนั้นสนับสนุนยืนแน่นจิตไปเอาไอ้มาลากว่าเลยเสียเพียงนั้นเฮ้ยมันไปมันเพลินเลยกรมจำไปประกาศทำมันเพลินแต่ยืนเตยจ้างเนี่ยเพลินดวงวิจิตรเอง ให้บริสกอคอมยืนนั้นก้อนอย่ามันเพลย์ยืนออกประตูขอเตยขยงจังแต่เธอเลยปิงได้บรรลุไอจังเอาคอมเพลย์ไปตามคณะขยงไปตามคณะบ้านไหนไอ้ข้อมันเอาเช่นที่เพิ่มเติมเพิ่มเลยจะปิงตลาดผมมึงมาบ้าเลยเอาอะไรตัวแจ้งมาเตยเธอมาได้ยังก็มาไรมองบุญลงมาเพียร์ตีข้อมลาขยับไปขยับไปทาเกะข้อมาเพิ่มเติมเมื่อเป็นคนคมได้อยู่ๆบุญบริสมาเพย์จะมวยไหนแล้ว โดยบริเวณสวาลมังเธอเธอบนระบบกองปานกอจอจอลายปานกอจานเตยจานเตยชุบชุบชุบอันเธอจะมวยได้เจ้ามาเธอได้ชุดยามเมนไลน์ประแคระกรรมกอเมนไลน์กำไรเธอตะการสิกอยตั้งหลายเบียร์ใครบริเวณนอนมาเรียนได้เรื่องให้กับจังในตามาพีซามกับเบอร์นั้นเอามาจังในตาจังนั้นเอาของนั้นเอาไปสิบหกเอาอยู่ที่กระทะ นะโดยฉะนั้นลูกตาปองทรงประดังมาเนี่ยกองชั่วลูกตาว่าลูกตาเทบองเก้าชั่วขนาดไหนวิ่งแต่ตายเยอะกลัวเทบองเก้าไหนเนี่ยเอาเยอะเทบองเก้าเทบองเชี่ยเอายิ้มเต็มขยมมันนั้นสำหรับคนใจขยมสอดตะไคร้ต่อหมอนให้มันนั้นกอด อันนั้นก็ยังปลดลอยกันก็ตอนนั้นขอให้ให้ไม่ปาบตีไอ้ความเจ้าเมียนบอกยัยมวยนึ่งแน่นึ่งไอ้ตีเลียนบอกยัยทำไมตายความยัยทำไมชมยัยตามก่อนนะกระดับสำนักยัยสำนักไอ้กำลังงงไหมออกนั่งตะครุนไอ้ขอให้เพราะจนโลกจมเตี้ยวเกะเตะตั้งแต่บันเด็ดโลกเลียนบอกหน้าบันเด็ดให้ไม่เกินอันเปียกความไม่พ้องแต่ความไม่ขอให้ เอาเรื่องนี้เนื้อตีเลียนประเทศตะวันตกเปิดการขบาร์เกลโกรมวยมัวกวางลายบอลยี่กวางผักขยำซ้ำจุ่มเลียนกับนักกับนักคอยคอยคอยอยากคลางกันกำลังย้อนนั่งคอยเนี่ยกำลังกันการกันกายยุ้ยผีเชื่อ
sâm lai yon nâng nè. Ô an lùi tăng bình lưu rõ khổng sâm lai yon nâng nè. Sâm lai yon nâng thật chuyên bằng tao bởi vệ hô chua mà chụp bình phó vệ. Sâm lai yon nâng thật cơm hôn vô rõ tê càng cắp bồ cô càng cắp bồ vô rõ sâm lai yon nâng nè. Ê gần mùm mê. Ai cóp dụng bò lại. Qua bà chê chiên lúc ba bò hôm viên lúc ba bò hôm lê hiên khăn cơ bà mê cơ rô rõ nè na ăn chiên chú lúc gì? Ồ, thầm mà tôi lúc ta bò hôm ăn chiên chú. Bởi thà lúc ta bò hôm ăn chiên chú mạch lên chanh kia ra chứ bẹp bê đấy. Cao khó ai thằng ai nâng làm ơn đâu. Được chứ nè, dương mau ngày nè, chuốc múc nè chứ nè, dương chứ nè mẹ nè. Được chứ nè, dương chăm, tì mùi, dương thơ, tơ tài dương, ban tỏ tư chuột chi, khu nông ca, phá đô. Nè, nhóm mẹ, chắc ở râm nâng xâm đây rồi bó, ôn phục dâm bánh tân tân áo bà rơi, ai đâm bánh tâm ươn. Còn tha, còn tê, đè miên bà chia tâm bà tay, đôi nâng xâm kế, nè. Kể miên bà chia tâm bà tay, phân bà tập, bà chia bà rớt, ác chơ rớt, dạ đặc nôn bà lò, mẹ nế. Cho bà chia tâm bà tay, nuôi chú đón tử rơi nà mân. Nè, đôi chú nè, bà miên dạ đặc nôn lò hỡi. À nâng, sốt tê, bà lò hỡi. Sốt mây tay và mây tất cả cá lọ. Có Phật tốt tỏng, luôn mơ khơi nè. Cao nông vọt miên thì vô rớt bằng trây căng nát. Miên bà phía miên tâm bà đây đấy, bà đầm miên bệnh hiên kia lô cà đầm nát. Phật tốt, luôn bà đây mơ, sâm đắp chút phòng. Tha, phòng, đây là căng ẩm nát, đực ngọm trọc tế. Phòng, trây Phật tốt đôi, tư sụp tức, rì sụp thua, bè nế. Thua mắt bà ca, sâm đắp bệnh hiên kia. Bà dương nế, bà căng cơ bà mê cơ chê bà châu kia. Kê anh riêng mà xong ta vai anh tên chôn ôi bà lý tự thẹt và chọc kê. Cả nâng liên tục bình rình thò đấy. À tê. Nè, khai tha. Ê, nhà na căng ẩm nai hai ta đô đó khai miên ấy. Khai miên ạ thật thê là thiếp ấy. Cho khó à mấy buồn xin năm cái đô mà đoan. Giang cho em bây giờ ngắt bà mấy xin năm cái đô mà đoan. Mấy cho mình khơi ạ thật thê là thiếp tấu. Bà thiên nhiên ta bà lấy mùi lại căng mai buồn xin năm thế lo. Tao hỏi mà nằm tiết 4 năm tiết. Tì mây, nhẹ ai có ai cằn nạc bà nế. Rớt tỏ thiên niên tập đầy mây. Tỏ thiên niên tập đầy chắc. Kê khai tâu chì tì bạc xa với tâu chìa. Nhẹ có đo như bó anh chân tâu. Ê anh ta lên cằn nằm nạc á. Nâng kê ưu anh cháy anh tục là hốt tỏ phôn tỏ cháu anh tiết. Anh đừng ơi, thiết nhẹ bạc ca. Là, được chứ nè. Dương trong thơ ca lọc đồ. Dương thơ nhắn mách. Đã mây bạc tê dương niên bạc tiết tập tài, ao nhà đất non có dư làm gì bạc tiết tập tài, bỏ chia bỏ rắn có dư làm gì bạc tiết tập tài. Alo bạc tiết bỏ rắn lục vô trái đảo, lục tôm rồng bị chết, bà nơi sa lan rồng bị chết, bèn thì bẹp bèn xì đạt thế mà đấy. Chỉ nhà phàm ăn thầm lấy thì bẹp bèn, chỉ nhà mà con tam rồi ta sắp phẩm bơ thầm lấy, cất chỉ phía rồi, riêng mang ha sắp phẩm bay phía rồi chiên. Thầy bật cất chia cái ấy không can bính, bấm buôn cái ấy nắng mau cái đà ta xong không chia bàn, bấm bùi ấy, cái đà ta phải chia chút bàn là bầy ấy. Không dừng tất cái gì ở bà đấy. Đôi chân ấy, ở lúc này mà cả sợ, bóng phôn chia bà rộp, ngon khía chúi ngon mơ, nhạc na là xong thơ chia mê khúc, chung rẻ tên, nâu chân năm tỷ bọn đập ẩm bơ. Nà, đàm bây thuê bị khung cả nạ tọ xong khu chìa bà ná. Ở lốt đê đá cho ổng cười. Thư mách sẽ đắp trò chìa bờ rò. Công ơi, luôn dương lan thơ bị khung. Tọ khôn dương lan thơ cho bài tổ ná. Cầm đăng đàn á rê, dành ổng lô cả nạ cam ca chú dù đất mưu nghĩa rê. Thái công phlích, công xây chăm thơ bị khung cả nạ tọ xong khu chìa bê. Bị thuốc, tay chó. Hãy lột phơ mình trầm trấy tam cầm cho là phó, bỏ giác bỏ chia bỏ rắc, lột cũng lại cháu. Ta lột cũng lại cháu, lột ta phô hâm chui mình đuôi tế, bộ ta phô hâm khoai mình chia bỏ rắc này. Đó. Đối chứ nè, dương tên học nghĩa chia bỏ chia bỏ rắc, dương vô làm bi bỏ chia bỏ tay hơi. À lời đi, dương cầm tung tay bỏ mơ mê riêng, ai mê đất lộn bỏ rắc cháu, vô làm bi bỏ chia bỏ tay điện.
cầm ao cất tha cái ấy nị vô rát bên tây công xây xin na bên đây tầm nang này đi áp bao khai áp bao trong bề khung chân cầm chia cái ấy để kê ấy mai dương chạy ơi chia cái ấy rồi bóc bỏ chia tơ rồi tê nhom cất tha cái đó pháp chia chân cầm bự chia lô cô tại cất bị chà na cất bị chà na thôi ăn mất bầm bưng tất chất bỏ chia bỏ bầm bưng nữa vậy đấy bự chia bỏ lục chẳng na đấy lục chẳng thôi cả phật đồ lục mình chẳng phật đồ mình thôi ao cả phật đồ nâng phật đồ ăn ta sẽ đắc rồi biết cố gắng lục ăn thay đấy lục dù sao đó mẹ đấy ឥឡូវនេះគណៈបាសង្គ្រោះជាតិកំពុងតែរៀបដាក់បង្អោនដាក់ច្បារឲ្យលោកចុះដោយសន្តិវិធីហើយលោកមិនព្រមចុះទេយើងមិននឹងថាតើកម្លាំងប្រជាប្រដ្ឋខ្លាំងប៉ុណ្ណាទេឥឡូវនេះក៏កំពុងប្រដាក់អត់យកកម្លាំងពលិទ្ធិមកបង្ក្រាបប្រជាប្រដ្ឋទៅចូលរួមកាន់ចានទៅចានទៅចានទៅមកយកកម្លាំងពលិទ្ធិមកបង្ក្រាបថ្ងៃក្រោយអញទៅជិះជាប់ទោសអុកក្រ ពីបោះសម្រាប់លោកធ្វើយ៉ាងម៉េចឥឡូវហ្នឹងដូច្នេះខ្ញុំថាបើតាមផ្លូវដែលគណៈបកសង្គ្រោះជាតិត្រួសបាយជូនទៅអីយើងមានកម្លាំងកិច្ចនឹងរៀបចំអនាគតមួយសម្រាប់កូនចៅយើងទាំងអស់គ្នាលោកតាបោះហត់រួមបានប្រមាណឆ្នាំទៀតថាសពឆ្នាំទៀតផ្លាប់ទៅហើយលោកអត់បានបានប្រមាណដែរក៏ប៉ុន្តែថ្ងៃនេះលោកកម្មាគូនលោកទៅតាមគេខ្លាច ក៏បានបញ្ញត្តិលោកធ្លាក់ពីអំណាចគេឡើងកាន់អំណាចម្ដងចុះបើលោកបង្កើតវប្បធម៌មួយឲ្យអ្នកមានអំណាចជិះជាន់ប្រជាប្រដ្ឋថ្ងៃក្រោយកូនលោកខ្លាយទៅជាប្រជាប្រដ្ឋទៅជាជាន់វិញលោកគិតយ៉ាងម៉េចណាខ្ញុំនិយាយនេះមិនមែនសំដៅតែទៅលើនយោបាយរដ្ឋមន្ត្រីទេអស់លោកមន្ត្រីតាមមូលដ្ឋានទេអស់លោកមេភូមិអស់លោកអីទេកុំឲ្យគេឲ្យធ្វើមេភូមិតែភ្លេចខ្លួនណាបាទគេមិនចេះស្មាគេឆ្លលែ จำทำไมเจ้าเมฆขยมทาเคลียร์ตึกขมอยลงมาละเคลียร์กรานเกลองขมอยไปไงโลกคลายเตยเจียขมอยเดเตยเกลองเอ้ยโอ้จำเรียกไปนี่ต้องเลยโจ้เตยเตียนลูกนกสะบันกันดาป้าเลยไปไปยืนโยพลากระดาปักนักกระดาเลยนั่งนำรองไม่ใช่เอ้ย អត់មកទេដល់សម្រាប់កុំមកអត់ទៅធ្វើអស់ចិត្តមើលដល់ឥឡូវនេះយើងមានតដអីមានអ្នកដែលមានស្មារតីនឹងខំនឹងត្រូវនៅក្នុងកណ្ដាប៉ានឹងដែរគេថាអត់កើតទីហឺយើងកណ្ដាប៉ាចង់គ្រោះជាតិឈ្នះបាត់ហើយយើងឈប់បំលោះទៅពលឹមឡើងថាបាត់អស់ទៅអត់ឡើយ ឡោះឃើញចឹងតែទៅកុំអានតែឯងចង់ដំណាច់ឯងចង់យកផ្លាតរបស់លើក្បាលអាណាក៏បានណាយល់អត់ទៅមែនទេឥឡូវនេះបើគេស្រួលយើងហើយចឹងហើយយើងធ្វើទៅបើពេលយើងកាន់អំណាចវិញយើងគ្រប់ច្បាប់បើយើងបោះខ្លែងណាបានឲ្យគេបោះខ្លែងនឹងដែរតំណាងដែរមានអំណាចបោះផ្លាកណ្ដាលផ្លូវទិសក្បាលអាណារស់ស្រែងណាយល់ពីអត់មើលទេណាដូច្នេះ ខ្ញុំបានជម្រាបរួចហើយថាកន្លងមកយើងធ្វើអីឥឡូវយើងកំពុងធ្វើអីហើយនៅថ្ងៃមុខយើងធ្វើអីតទៅទៀតមែនទេដូច្នេះខ្ញុំគិតថាប៉ុណ្ណឹងចោះព្រោះចិត្តបោកទៅដល់ពេលជួបកាត់ផងជួយជួយមកជួបគ្នាមុខនេះម្ដងកុំឲ្យភ្លេចមុខគ្នាណាដូច្នេះខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតជូនប៉ុណ្ណឹងចោះ ដើម្បីតបអាកាសជូនឲ្យបងប្អូនយើងឡើងមកសម្ដែងមតិខ្លះណាហើយលោកបានពិនិត្យអល់អល់យកទៅចាប់តាយតាមវិទ្យុជូនបងប្អូនយើងនៅខេត្តបន្ទាយម្ដងប៉ុន្តែមុននឹងបញ្ចប់នេះសូមសម្ដែងការសោកសៅសោកមកទីចំពោះបងប្អូនយើងនៅឃុំជំនះពេលនេះដែលមានស្មារតីព្រោះតែក្នុងការចង់ឲ្យស្រុកយើងមានការផ្លាស់ប្ដូរហើយបានបោះឆ្នោតឲ្យគណៈបកសង្គ្រោះជាតិឈ្នះយ៉ាងច្រើនសន្ធឹកសន្ធាប់នៅឃុំ ចំណេះនេះបាទហើយចង់គោរពជូនពរគុណពរមួយប្រការយុវនាសខាពលៈក្បីគលីធីឡាយសមអគុណបាទសូមអរគុណដល់គ្រូច្រើនចំពោះអាចបានប្រធានក្រុមការងារយ៉ាងខ្លះខ្លះជួយបានទៅទាំងនេះបាទឥឡូវជិតមកដល់យើងចូលដល់ទីផ្សារជាមួយសម្លាវបាទឥឡូវនេះដោយសារទីរួមផ្លូវខ្ញុំបាទជាតាមការប្រទូសូមអនុញ្ញាតប្រាំនេះបាទ ខ្ញុំចូលដល់ទៅរបស់បងប្អូនរបស់បងប្អូនបាទឥឡូវគឺសូមក្រុមជួយបាទបាទ
để sống việc chứ. Và tam đang mơ buôn chí bạc của tôi. Khơi nhằm lô lô như đi. Chí đâu nha. Mà chí đâu chí đâu ngươi bảo vui. Cả lấy chí thầm một đích. À lâu khiêm sống bản nhiệt mối. Bà chí mát mơ tương tác. Mà thì khẳng không một trái ngừng bông. Nà. Tiếc thao của thầy chân. À lúc nẹ của kê cha đừng ơ. Như lúc tiếc thao của thầy chân. Trái chanh chí của người nguyên của thầy chân. Người nguyên chạc đâu mình đất. Chạc đâu. À đây là chân. Ta ở đây chân lên chạc nà. Khiêm tám đang mưa tư. Bước giờ thông hiếp ra bó phật xong. Ta gọt nghi niệm một đặng. Nâu gọt nghi gọt nữ ấy. Lúc xong ơn nó sắp ta đây ở xong. Sắp ta đây ở chân. Mà bước nghe tiết thao bật thịt chân. Trái chanh kia bấy. Bước tam tiết. Vì miên tiết của thông chân. Hay của thông chân nữa của ta đây ấy. Rịa kia. Tô xa nô phẹt mù hạ. Thế nên. Mà bước nghe tiết thao bật thịt chân. Chiều nà. Mà bước nghe. Chắc bị thay đi ta tâu. Xôn của rốt của chân. Khang của nạc phá sản phố chiếc năng đa ốc ưng. Chiếc thả phốc phước đi cả lại dùng ốc. Thả phốc phước xuân xông nhé. Học. Như nguyên tiêu của thật chân. Nguyên là ba của thật chân. Nguyên con giáo của thật chân. Nâng dương thả cao. Cho bao thả nạc. Còn đất nguyên thọ mà chiếc. Nguyên thọ quân chiếc. Thứ kỳ mới. Ảc đạo sập thi. Kỳ kỳ đạo sập thi. Cứ ốc ưng kỳ. Ốc ưng hồn ấy ốc ưng kỳ. Nguyên thọ cả tình yêu nâng sống cố tiết. Nâng chân, chân là cực nông lục cây yên đi. Bà đôi chân nè, dương mê mê. Chân là dương khay đi, mạnh như đó ở đây chân nè. Ở đây chân của con đây, sao ta tặng mẹ sao ta bạn khó đó. Bà ngọc người phiên đó. Chân mà thường chơi thả, lụt xong cái đó, ấy cái đó ấy. Để thưa ta được cảm thưa ấy bà ta lụt xong đi, làm sao đi. Cả lấy hương lượng, vì lượng, ca phi ở chiếc của cháu. Lúc xong mà ông á, thì ta được đạt tốt. Đó là nguyên tốt, nông bồn hiếp dân, bồn hiếp dân, bồn hiếp dân, nguyên tốt. Tiền dân thì gió mà đạt tốt, đó là đạt tốt cái nhiên đi lúc xong. Để cho tốt nó được tổng bánh tán nữa nè, tổng bánh tán. Đó là hương dân thì cứ thử nạp, thả đế tốt ở ta ở nhóm bồn tên ngay sân. Nhóm rô thò, hương sân chân thử nạp nhóm chọc. Đó là ngay chi bồn tên này, nè tư phi nè nông của chú nó đó. À chăm phúc, tiền mông mô bánh mà bài bạc chạy mang bài bạc chạy sau xong là phương chân à lâu và hai cái bức thương cho nên bức chân nó bác ra đi tại mấy ấu ấu sát ra đi tại mấy ấu chịu đủ nên tạo nên mùi chết thì họ cả đây mùi chết mà dư mùi tên mình đứt rong ra thao bị bao mình đứt ở đâu thà cho mong đó mình đứt chiêm dư cái đó mình đứt ấy cái đó mình đứt tầng ớt sức ra mình đứt tức sự phía cái đó nó xuống thưa ai tức đây mai sao thế dư nguyên của vọt xa mau dương đi nè vọt sức xa vọt xa dương khơi nê chê chữ thái quý tì ở đây càng chê càng à lâu mà ta đi ta có xa kì lại bà mà tôi chẳng nên miếng vì ngay đi tốt mà mình đúng đi mình đứt ở đi chanh chê dương chê rơ rơ mình đứt đôi chê mình đứt không chết đó mình đứt màu sắc mình đứt thú đã mình đứt vô mà ta sai đi tôi chẳng nên cả đạp ra xong khơi chết đi xa chê rơ mình đứt ở đi bà xa chê rơ mình đứt thì chê cứ quên thì chê chê co sang một tí, chết khi xung chênh một tí. Đôi chứ đây, cả nơi nước bằng sân này thì dương, nấu ăn ai chết, và thà lâu lòng dạy dương, dương chế ba đất thân, dương tâm là tâm được ọc nha. Tụi mấy chốt dùng chết ca nha vay xây xây, tụi mấy sát lúc, tụi dương tâm là to xuống đây. Đất nâng đà bay ấy, ở xa tất đây bỏ dương. Bao mình đôi chứ đây thế, chết chỉ thả thì phi chỉ thả tầm lạc cả đi. Mà, xong mà chăng xong, ở dù bó lấy đồ, lúc nạ đầm ra bắt qua nguyên đoàn ngay. Mà xong ở khuôn xong nhịp. Mà xong mà xong được anh. Lúc này niếng, nâng phê mất nẹt đạp chiếc tí mẹ trầy. Xong lên xong cụ chiếc, đã lúc này niếng tượng tại bàn tam đá đáp nâu về liền ní cho tay phần nè. Xong lên xong cửa chiếc, xong ông Pi Vinh Yêu đọc bóng ôn bởi chiếc bộ rốt cực mạch thán, con trớ cả nạp bạc xong cửa chiếc, ở bàn tràn cỏ cỏ, đám bấy à nạc cột ở bò dưỡng, con trải dưỡng nâng bó tới chiếc ở bò dưỡng. Xong lên xong cửa chiếc, bắt đầu bó đầm miến đám bấy cá thoa bắt đầu. Xong chung liệt liệt.